Preview. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, badiru bil amalis salihah, fasatakunu fitanun ka qita'il lailil muzlim, yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, yabi'u dinahu bi 'aradin minad dunya. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sining sisellekki pada riamasei Puang Allah Ta'ala. Terlebih rioloi loni mai kipatarakkai tanra pappoji nennia sukkuru tenri gangka lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala mperekki siaga egana pappenyameng iya de nulle lakke-lakke napakkuega. Magi-magi atabbukkarenna pancarengnge. Sikira-kira jello tanra Puang Allah Ta'ala napamileki matanna essoe. Nawedding jaji siaccinrolangngi ile'na matanna atie. Nagaukkana degaga gau pangkaukeng ripapole ri pabunganna gau'e ri lalenna iye wettue sangadinna assompeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Assalawa nennia passalama tenriallupai maddatuangngi lao ri ale malebbina tulesserie pammase nennia assalamakeng. Nabi mancaji uswah akkacoereng malebbi, Imamul Muttaqin, imanna to mateppe'e, wa rahmatul lil alamin, nennia mancaji sikira-kira tanra udani lao ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, loni mai nakisalawati Nabitta, sarekkuammengngi Nabitta mancaji saisa penyemangat ri tujunna allalengenna papolengenna ibadae, karena Nabitta mancaji uswah akkacoereng lao ri umma'e. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Terlebih maneng pada kesempatan pagi hari ini, insyaallah tidak lama Ibu Rennu riasengnge tudang-tudang tumanni riasengnge tudang-tudang paddiseng. Hari ini, pagi ini adalah merupakan hari kegembiraan dan sukacita bagi kita semua, terutama dari komunitas Bikers Subuhan. Perlu dipecakkariki, dipapahangiki, terutama pabbanuana iyewe sembangnge. Makkeda seddi addeppu-deppungenna, naurusu najampangi to maladde'e mappuji ri agamana Puang Allah Ta'ala. Seddiwe perkumpulan addeppu-deppungeng ritellae bikers. Agero bikers, ikodoi tettoppu gurungi laogi riasengnge bikers pammotoro. Itambaiwi Subuhan mancaji pammotoro lele jokka-jokka ku subu makkeda. Iyana jama-jamangnge to malebbi maneng seddi gau de namabiasa. Narimakkuannanaro nesseri pada ipancaji mappagessi lao ri pada idi maneng pabbanuae ri kampongnge ri wanuae Sempang. Makkeda naturungi pitu pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Naturungi barakka banua kampotta, nagaukkana napatanengi Puang Allah Ta'ala seddi formata malebbi. Nagaukkana de nengka inippi na imunawa-nawa, natappa engka nataro Allah Ta'ala seddi onrong malebbi, udkhuluha bisalamin aminin, pada yonroi uttama ri baba alebbirengnge, laleng uttama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Seddi masigi mamello, makessing, cantik. Tungke-tungke to laboengngi natangnga naitai, nakuakeng elo napakkua kessinna kanja'na makkutoparo keikhlasan iya manessae nataro alena to bangungengngi masigi. Upapahang, idi banua kampongnge ri lalenna iya pabbanuae, nato engkana engka napakedo atinna Puang Allah Ta'ala seddi rupa tau, seddi rumpun keluarga, gangkanna napakengka seddiwi onrong ibadah ri banua kampongnge. Narimakkuannanaro, melalui kesempatan ini saya hanya ingin memotivasi kita semua yang hadir di tempat ini, terutama bagi jamaah yang berada di seputar masjid ini. Maka deh, seddi gau kajajiang ri lalenna iwettuewe mancaji pakkeppi-keppi, mancaji pakkalecu-kalecu lao ri pada maneng. Makkeda tekkenengnge to pura mabela siaraiki, jokkaiki kuewe, mabbere jama sempajang subuh. Tentu to makkutana makkeda, tegani pabbanuae, tegani ri sekampongnge, tegani to macawe ri seddena masigi. Nakkani manessa he, bukkarenna bapak manessa. Apalagi ri lalenna iya wettu malebbi. Kita sempatkan untuk duduk-duduk tafakkur sejenak, kemudian ipassadiani wettutta sinampe, sikira-kira tanra pakkalebbina ri yasengnge atutukenna paddissengeng. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamis fihi ilman, sahhalallahu tariqan ilal jannah." Nigi-nigi tassale seddi onrong, nanujui seddi onrong, nakarena akkatta maelo maggurui agamana Puang Allah Ta'ala. Sahhalallahu tariqan ilal jannah. Ilomoiyangngi lalenna muttama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tanpa kita sadari, Bapak Ibu sekalian, para jamaah, isara-saraka tu aleta muttama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Cinampe'mi, de' nametta, simenne', 2 menne', 5 menne', 10 menne', tentu-tentu manningiwi paddissengeng agamae. Megani wettutta ipake, pura saliweng ri tujunna urusan linota. Naike cedde melo magguru agamana Puang Allah Ta'ala. Inaro passabarenna, napada mabela tau ri appatiroangnge. Magi mabela tau ri appatiroangnge, nasaba de'na gaga lo reppe agamae. De'na gaga lo magguru agamana Puang Allah Ta'ala. Pada mabela ni, pada natenre urusan linota, to malebbiku iya maneng. Badiru bil amali shalih, naseng Nabitta, pada pari-pari maneng papolewi pakkasiwiangnge ibadae. Badiru, pari-pari. Aja mupattani makkeda matu pi cinampe pi taroni yolo, taroni masenna. Degaga tentuang makkeda loki napaccappa Puang Allah Ta'ala nasaba laleng deceng, to malebbiku iya maneng. Degaga. Naikia allalengenna wettu de naisedding. Alongenna gau'e de nifaham makkeda tegi murra napagangka Puang Allah Ta'ala cappa'na, de nairisseng. Kita tidak tahu sampai kapan Allah memberikan waktu dan kesempatan kepada kita. Kita tidak pernah teken kontrak kepada Allah atas umur yang telah Allah berikan kepada kita, bahwa akan diambil nanti pada usia tua. Tidak ada perjanjian kita dengan Allah terkait dengan hal ini. Tidak ada perjanjian dengan Allah bahwa kita akan diambil pada saat dalam keadaan sudah tidak berdaya, dalam keadaan sakit. Maka ketika sakit itu menjadi pertanda bahwa Allah menguji dan menginginkan kita untuk lebih dekat dengan Allah. Kalau orang yang sakit masih diberi kesempatan. Tetapi mereka yang tidak diberi kesempatan untuk sakit, masih dalam keadaan sehat-sehat walafiat, telle galakna, telle porena watakkalena, telle isinna. Tappa majami sedding, tappa buang, marenna, matteru toni. Ini satu pertanda bahwa sesungguhnya Allah masih memberikan ruang napas engka mupi ero yang kessuang yang isor. Narekko engka mopi ero mapperung-perungnge, narekko engka mopi cakkumba-kumba ri aroewe, nulle mopa mila mataewe, de'to manalesa parengngerangnge, itu tanda bahwa Allah masih memberikan karunia nikmat kepada kita. Dan sedikit orang yang bisa memahami hakikat ini. Makanya, badiru bil amali shalih, bersegera kita melakukan kebaikan. Fasatakunu fitanun kaqita'il lailil muslim. sebelum datangnya fitnah yang akan menyebar di antara kita. Fitnah itu, kata Rasulullah, kaqita'il lailil muzlim, seperti terpotong-potongnya waktu antara siang dan malam. Coba lihat di waktu siang dan malam, kamu lebih ke mana? Mupa pajjarangnge. Denre sekitar sijang, 2 jang labe'e, mattakapo dengan pememanan itu. Mupa pajjarangnge namompo na cedde essoe, gangkana mallalengi wettu nasiampo na essoe, macakka sifae wettu malebbi ke. Mallalengi wettu naompo essoe, gangkana labu essoe. Fajar menyingsing, kemudian pada saat siang hari dan pada sesi perjalanan waktu siang hari itu, kemudian ditutup dengan gelap. Makanya pada saat itu kita bisa mengambil iktibar bahwa Allah memberikan ruang dan kesempatan kepada kita. Maka nabennengngi napamileng manengngi matanna essoe, kapan ada waktu untuk istirahat? Ataukah kemungkinan gelap? Ataukah kemungkinan terang? Tidak ada waktu dan kesempatan. Allah mengatur laju perjalanan kehidupan dunia ini untuk kita pahami. Maka nade, ipatabbukkai pajjarangnge sikira-kira maelo napapahangi Puang Allah Ta'ala, maka nade, seddinno, oto'no, aja kutu tinro bareng. Oto'no seddinno, lokka musappa mappedalle'na Puang Allah Ta'ala, neke dega napakkasiwiang. Gau pappole ri bulanna, mubukka ri pattemmunna riasengnge halalangenna wettuewe, sangadinna malebbi maneng nasaba pakkasiwiang. Jadi kan itu juga, Allah bilang nama saya. Tolong pasidenna pakkasiwiang sempajang subuh, dega ibadah pole sangadinna assompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Perjalanan waktu pada siang hari bekerja mungkin, silakan. Fantasyiru fil ardi. Silakan bertebaran di bumi Allah mencari rezekinya Allah, silakan. Kita diberikan ruang. Tetapi pada saat tiba saat waktunya, teman-teman yang mana? Saat sesi waktu zuhur, kita diminta lagi untuk mengingat Allah. Nasaba mage, aja kamma nasibuk maneng tau urusan linona, gangkanna de nagaga takkalupa ri puanna. Makanya pada waktu zuhur hari, kita takbir lagi membesarkan asma Allah. Allah Akbar, dua kali takbir sih. Kesana takkalupa karena kakak boleh malam-malam dia jamaah, walau pesan, dia waktu dia sekali cek kira mana dia. Pada saat itu kita melapor kepada Allah. Itu pertanda bahwa sesungguhnya ibadah salat itu melambangkan sesi saat di mana kita selalu melapor kepada Allah. Makanya, semoga pada subuh hari ini menjadi muhasabah, introspeksi diri bagi kita semua. Perjalanan ini, hadirin jamaah yang dirahmati Allah, penuh dengan cobaan. Makanya Nabi tadi lanjutkan di hadisnya, "Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran." Pada saat pagi hari, di mana Allah memberikan ujian kepada kita, napamileng matanna essoe ri wettu essoe. Makanya ujian itu, kata Rasulullah, seperti terpotong-potongnya antara waktu siang dan malam. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Pada pagi hari orang bisa beriman, tapi pada sore hari orang bisa ingkar lagi. Ri ele wedding mateppu tauwe, kiri arawi wedding simak tahir di masyarakat. Magi napakkoro, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, yusbihu rajulu kafiran, yabi'u dinahu bi aradin minad dunya. Banyak orang yang menjual agamanya hanya karena dunianya, hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Coba lihat bukti. Bagaimana Allah menegur sapa kita ketika Allah memberikan pemahaman kepada kita bahwa fitnah itu seperti waktu terpotong-potongnya antara waktu siang dan malam. Mega tau de napahangi makkeda iye allalengenna wettue mancaji tanra kuasanna Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang senantiasa teguh dalam komitmen keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga insya Allah dalam perjalanan kehidupan dunia ini kita menjadi manusia yang paripurna di sisi Allah. Naolliki, natampaiki Puang Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu, sininna to mateppe, de nagaga pangka malebbi pada-padanna anu to mateppe. Iya, orang yang beriman itu diingatkan oleh Allah, ittaqullah, takwalah kepada Allah. Kenapa kita diminta untuk bertakwa? Karena keimanan itu pemberian mutlak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi mereka yang berkeyakinan. Makanya, degaga tau de namupuangi Puang Allah Ta'ala, de sabbiangngi ri olona Puang Allah Ta'ala, makkeda engka tau. Iyaro to mappesabbiangngi ri olona Puang Allah Ta'ala, engka igau iyaro teppe'e napparengngerangi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Al-imanu yazid wa yanqus. Iyatu teppe'e imma ki deceng, imma ki nabatti. Iyaro teppe'e imma ki denre, imma ki nalonno ri yawa. Bettuanna baca pekko kita malebbi maneng. Iyaro teppe'e musti saula-saulai, musti piara-piarai, musti itaro maneng sarekkoammengngi de naleppe, de nasalempang. Aga sio itu malebbi maneng, de'ga lainna sangadinna ittaqullah, tau. Mega to mateppe naisseng makkeda anu madeceng iye, naikana masalah tengah mapolo. Iyaro jella tanra makkedae, engka sewa wettu tu namanyameng pinentingnge, apa ngelo rencine papole deceng. Makkekkuewe milai matanna ati papole ko madeceng, naiki de nisseng baja sangadie, wedding jaji tappa leppe ki atinangngi Puang Allah Ta'ala. Bagi-bagi, pada natiroki Puang Allah Ta'ala, nakkasse madeceng ri singkaruang pappijeppu ri Puang Allah Ta'ala, gangkanna mancaji saisa toriwereng ri Puang Allah Ta'ala apatiruang, gangkanna tattimpa matteru laleng asalamakeng doanna. Saya rasa karena kita semua ingin beraktivitas di keseharian kita, apalagi ko esso Ahad ini, pasa tempe, biasa itu pasa tempe pada milik telok kilo. Nah, de' situjuangnge esso Sattu, jadi esso Sattu, mau sini tu, saba' magi, pasa Sempang, esso Sattu. Mudah-mudahan Allah memberikan karunia kepada kita. Terima kasih kepada Baitul Subuhan yang memberikan kesempatan kepada saya untuk berbicara di hadapan kita semua. Saya mendoakan semoga program-program yang dilaksanakan, insya Allah, senantiasa diridhoi oleh Allah, disemarakkan masjid-masjid kita dengan amalan ibadah salat, salat berjamaah subuh. Saya mohon maaf tidak sempat bersama-sama tadi dengan naik motor. Saya lebih awal 3.30 karena sesuai jadwal yang saya lihat di undangan, saya datang lebih awal 3.30. Jadi ada orang mau jalan jam 4, belum datang semua kemungkinan di Masjid Raya tadi, makanya saya lanjut naik motor sendirian. Nah, sampai di tempat ini, alhamdulillah, alena Bung Haji Rauf Kamil sudah berada di tempat ini. Mudah-mudahan semangat naik kesembuhan, insya Allah, komitmen dan senantiasa selalu berusaha mengajak saudara-saudara kita, terutama kaum muda, untuk melakukan kegiatan semarak salat berjamaah subuh. Insya Allah, demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Billahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.